Hay una mudez sonora en todos los silencios. Son piedras rodando por las montañas del desconcierto. Son el aletear de mariposas que corta el viento de los pensamientos. Son olas que se acuestan en la playa del llanto. Son las huellas de esa playa y el mismo llanto en espuma. Son el tren de una mirada que se pierde en la lejanía del paisaje del alma, atravesando expedita los objetos del amor en flor, como colinas los objetos del desamor, como túneles infinitos. Habla el espejo mudo, dice solo nubes de mí, soy intangible reflejo, un pez. El abrazo que llega desde lejos trae consigo el aire, llega y no dice nada, se abandona completamente a quien lo está esperando, lo llena de cielo. En los labios cerrados, en su centro palpitante, habita la posibilidad de romperlo todo, de caminar descalzo. La palabra habita en una sala de espera. La ausencia respira. Se escucha en las costas el trueno del mar, la mordaza desatada, las cadenas rotas, la libertad que abre de golpe sus puertas, el canto, el mismo canto.